Mi bri ina nexedu. Ina nexedu. Go roko. Go chukwa roko. Akoula daguf para. Go chukwa roko daguf para. Daguf para. Go chukwa roko. Go roko. Mi edu toch mi edu so. Kotaki mapapa. Gwanga mapapa yung sumayu. Yawa mapapa dagu. Uplek metegi. You know what dagu? Yes, script san tap FB. Confess dada. If you na manfis refi to, you na manfis refi. Ya koko midri futu. Confess dada kotaki. Ina me script san. Le kwa mapapa meisha. E kot odo le kwa panginengre. Ishi dada e kot odo. Te dada mus tegi wan san dada e tegi gewoon yere. If dada mus tegi wan sani. Dada e piki you gewoon. Omdat dada ano uma weje. Mine script sane kot odo tap FB gimang. Akoulo para. En de man is denk tak, dus de man is denk tak, omdat iedereen na abab das mij vrede you a pampas dai ede. Alte mim luku met daku uit. Ja script san tap FB. Ik kot odo le koulo mucho mate. If ina nexe du to, if ina nexe du to, if ina nexe du to, ina nexe du na. Ina nexe du. Go duan roko. Go duan roko. Of go koti wiri you na barber to. Go kot wiri met money no. Ide no mo no me lul tap dada. If ina nexe du to, you ma pampa ere. If ina nexe du to, you ma pampa, if ina nexe du ere. Ishi me kot odo tap FB gi. Te mi tegi wansan me kot tegi direct. Ma papa dagu piki. Sumana you. Sumana you. Hey. Kona mi fesi. Met dag you uit boy. Met dag you uit. Met dag you uit. Kon forma staan. You piki. Me hari ma papa tongo pura uit you mofo boy. Ma papa dagu you. Wat dagu bumora you. Ma papa wiswas dagu piki. Sumana you. Sumana you. Dus ik denk dat je me abop. Next uno man to mga mapampang. Kan die denk me vredu na? Kan die denk me vredu? Of kan die denk dat you na nga manorat iwe sani dan mo vrede voor me mo fa pampang anu me giti gas. Mek ade duidelijk. Pere sa me tegi to. Mek ade duidelijk kan nga mapampang. Ya kot odot op FB. Dada FMR dada. E you mapampang boy. If you na next do. Lukumi dada tegi you. Ishi me kot odo, me kom ma papa i gewoon. Rechtstreeks. Plus mine kon nga een fake account. Here sam tegi you ma papa dagu you. Wat dagu bumoro you. Wat dagu bumoro you boy. You know ma papa politica zwerver. Ma papa boost dagu you. Confess dada contact so. Me is van mij zoeken trobi. Is van mij zoeken trobi. Anote mina nga mamiti. Dami gen boom boom man keri das mo weko opum ma pampa bek na mita puere. Is van me wenku. Ano temi grabe ma pampa gen boom boom man keri. Weko opum ma pampa bek na mita puere. Is van me bar. Wan mi. Lek famis donja. Dis ne frede ko yon ma pampa selo huisere. Dis ne frede ko yon selo huis. Kom bigi wenku. Kom bigi wenku. Disi. Minig. Ne frede ko yon ma papa selo huisere. Mi gooi Keizerstraat. Haven. Boma. Accident de mo tegi. Accident de mo tegi. Dat de mo tegi sam besroto. Yung ma papa dagu. Belgwa Keizerstraat. Belgwa Keizerstraat dat do tegi sami besroto. Belgwa haven dat do tegi. Belgwa hafibi dat do tegi sami besroto. Amma papa diemeki. Amma papa diemeki. Isha sa diye me kita. As a problem diye suku. Anota ma papa sa no ka action to. To ka boom boom action to. Dat is ma fie lombar winti jay na papa kondre. Dat sa nero kana mita puere. Kom bigi wen kere. Amma papa daguf para. Ap you ede. Temina nga yu miti da yoshitak. Dadane tak furu. Temina nga yu miti de imak abi ma papa gonf justitsi. Want to alamalai kis gono unude. En ma papa na nga hergo mek nap na yufesi. Mek ade duidelijk. De ika hora gonsa justitie gilas. Ika in denange. Da mo sorry tak me ontwapen in ma papa. Ma papa bigi kar smane herdi yongu. Sumana yu. Ina next edu.
Ina nexedu. Luku van weer a treuf migi. Mi weer een ka kroek tusi omdat jou een mappan pan takrusani. Ina van weer mi trui. Kroek tusi mi weer een. Omdat me vier tak na een mappan pan takrusan met takita. Sumana you. You mappan pan. Te minanga you miti da mosori tak mi dat go yon selle huis. Ik ben niet bang. Disi, ne Fredep go yon selle huis boy. Belgwa Keizerstraat do tegi. Belgwa Keizerstraat do tegi. Belgwa Hafibi do tegi. Belgwa Nieuwe Haven do tegi. Ik kan belden. Ik kan belden. Mi et tegi you. Dat do tegi sami besroto. Yara? Ma pampa dagu you. Ko knap so na mi fesi da mosori. Ko knap so na mi fesi da mosori. En me begu no bel mi. Es een verzoek. Desma zei bel, komt op mijn telefoon. Het is een verzoek. Ik neem niet op. Serieus. Unaf bel me. Ik luister niet naar jullie. Vooral de op NDP. Unaf bel me. Niemand moet me bellen. Dus. Ik da aina meer. Me wenki. Omdat mis op te minanga yumiti. Ga ik rechtstreeks in een cellenhuis. Rechtstreeks me gooi. Kom bigi blok de man. Want me blok direct poorti de to. Direct me blok poorti de. Ma papa dabu. Soma na piki. You not daganga ma papa yung. Soma na you. You not dagu. En no as man ko tei mi tak minom kosi. We ko tei mi tak minom kosi. Dono ma papa manga pabe bay telefoon podja. Ma papa dagu. Ko knap fes dada. Do sorry fa me denki. Ko knap na mi fesi da mi dada osor you fami edenki. Mi osor you tak mi na rechtstreeks me gooi wan selle huis. Want mi ne frede panya ma pampa in fopisi. Ide kagrap. Mi dada. Mi dada ne frede panya ma pampa fesiere. Me kade teidelijk. Ik kot odole kwa ma pampa mocho me tapa ma pampa abuku. E final nexe do you ma pampa ere. E fina nexe do to, you ma pampa piki. Ere sam tegi, e fina nexe do to, you ma bonbon. Dat te vier tak dada no tak bonto. Waar komit dada? Da mo sorry tak dada. If na tide komit mi tide me gooi wan cellenhuis. En ik ben niet bang om in een cellenhuis te gaan. Misa van een cellenhuis shit er. Misa van een cellenhuis shit eruit. Ik ben niet bang. Zo mij denk naar jou. Zo mij denk naar jou piki. Je blef kon knap naar mi fesi. Yes, dat de wan ma pampa hang ma drape koskosis ma ekot odo. Iedereen na mi. Iedereen na mi. Iedereen na de ma pampa ma na aruba say go in ubaka. Na de ma dat iedereen. Ma pampa dagu. You na kibri wat te boy. Kandi no sabi tak na o me luki pampa tapastratino. Te mangay mitito. Da mo sorry you tak mi dada e go in wan selo huis. Omdat mi dada ne Fredep gooi wan cellenhuis. Mi dada gooi wan cellenhuis ba. Mi gooi wan cellenhuis ba. You e Fredep gooi strafang. You e Fredep ben strafang aan ma pampang. Scooter reiko teki e film me gooi grond tapushi. Ine je fe denki. Scooter reiko teki ondro chan. Je film hem ik her grond tapushi. Dat wordt tak is een teken van zwakte. Je vrede je skoesteun. A Disney sukusteun. Tempanya ma pampa fesi dat je descote kotek me dan mina tenge film. Tak ja kijk, ik word opgehaald door die agenten. En dit na ten film. Desma pike ubara maar. Is van me baru baka. Ubara man. Ubar pike is van me wenku. Ubar pike is van me wenku. Mila sap sumana mama of desma van me ubara man. Mevrouw Barry boy. Want anotem map is van mij Barry mevrouw. Barama papa bakru sei meki. Mevrouw. Barama papa bigi bakru yorka vif para. Want te amma papa sama kaja graben. Is het afgelopen voor hem. Meka dit duidelijk. Dus omdat je mocht zien aan manorat. De je want tap tapengi man. Anogama papa maja. Anogama papa maja piki. Meka dit duidelijk. Meka dit duidelijk. Mina sap suma meka maara maar mevrouw. Baraboy fiboy. Hij zoekt ruzie. Je zoon zoekt ruzie. Anotem ma papa fesi panya. Dat we wan kombar. Want na mi wandere.
Ik ben er alleen. Ik ben er alleen. Mina ma, mina pa. Mi wank na pu. Mina bigi brada jompo gimme. Of mina matif jompo gimme. Mi wank na pu. Dus if you want kan ik gang. Saptak dat is een pire ma papa ngonuere. Wo kirmi, ma me guanga wan fuboy. Me kate duidelijk desmasa met pikei. Of een vrouw, of een man, of suma me kaman. Is een verzoek u wasko aan ma papa bakru funu. Wasko yu bakru sa yu meki. Wasko aan ma papa kunu sa yu potap grond tapuja. Afro mila sap suma met pikei. Mama vrouw, bara ma papa kunu sa yu met potap grond tapuja. Bar akunu sa yu potap grond tapuja vrouw. Want anotet takal otek akunu voor you. Dan wawang isabito. Bar ak kaula bakru fif para. Mevrouw, if na you meke mina sap suma mekamang. Ubara mang. Want ano tes ma grabe ma pam gen boom boom man kerito. Da wakong hi hon na mita puere. Want amanda feshi amadis donja. Hij is niet bang om in een cellenhuis te gaan. Misschien van een cellenhuis. Misschien van een cellenhuis kaba. Misschien van een cellenhuis kaba. Misschien precies van een cellenhuis is je eruit. Misschien precies baka om het ding de moutje aan mij parket. Wie is rotomi? Zware mishandeling. Of sang. Na baka voor die mo gwa parket. Dat ook die moe 30. Want misap tak mo gibo boom makeri. Dat ook die moe 30. Dat ook make me relax. Dat ook gim moe to 30 voeten de gim strafu. Mevrouw bar aboifi. Bara ma pampan kunu say me ka para drapere. U bara kunu. Is van me baru. U bara ma pampan tingi bakru so me drapa parere. Is van me baru. Is van me baru. Mi wank na pu. Is me suko steun na ne fo disi. Amaja wank na pu. Mi sap sametaki. U bara ma pampan bakru fuf para. Mi no sap suma me kamang. Mevrouw bar you boy. Is een verzoek bar you boy. Is van me wenku. Bar you boy. Bar you boy. Mi denk een shifa dat ik gooi wansellen. Willen jullie dat zien? Want ik denk dat jullie dat willen zien. Ik ben niet bang om in een cellenhuis te gaan. Ik ben niet bang. Mine vrede gooi wansellen. Is van me baru no omdat mi sap van me denki. Ta ma pampan tata fon koti da kotik ba. Is van me baru. Ik heb geen tijd om naar de politie te gaan voor gonak papira. Minap ten er tak mo gonak aangifte gimana nga desanti. Amanda ne doing. Tak mo gonak aangifte. Minaba ten dat ik gonak wa aangifte giwamang. Ik heb het niet. Tak mo pa mi oso gonak wa aangifte giwamang. No ma mina baten dat jongen. Misrep enak mi ma pampa egi aangifte jongen. Misrep enak mi egi aangifte. Ubar abakru fuf para. Is een verzoek. Mevrouw bara ma pampa bakru say pot tap grond tapuja. Mevrouw bara koule bigi kunu say you pot tap grond tapuja. Want anotet takel otek amang. Anotet takel otek amang. Dawa sen bakru nanga desandat kong. Ja bakru nanga desandat ne roko tapam ma papa sama kajere. Kom bigi wenku. Ano ten kijk geb boom boom makeri da we want we tek mi foto we chagwa bonu mang. Is van me baru. Dus ubara ma papa bigi ubara ma papa kunu fuf para. Ano mi pota grond tapu ubareng. Ubareng. Is een verzoek ubar akunu disi. Ubar amma papa dagu kunu disi. Is van me baru. Is van me baru. Ano temi grabe ma papa gen boom boom makeri. Dan gaan jullie vinden, nee, is dit, is dat en dit. Dat is zakba. Iwan misker messi ni ma papa fesi. Amas wan mis. Dus de malek you tem kiss you to. De malek you. De malek you tem kiss you. Na mim abwan sker mes boy. Misker messi ma papa fesi. Huh? You ma papa dagu you. You not dagu yongo. You not dagu. Want dagu bo moro betray moro you boy. Me roko trangaf mi money.
Me te yo baka. Mine logwa patron ala de suku olimoni na de sandati. Mek ade duidelijk. Nou als man afkombaar, maar ik luister naar niemand. Mijn jafuna, eet ik van jullie. Ik eet niet van jullie. Mine toch knap nou me voor dus u lip me. U bar abakruf of para. Bar abakruf para. Bar abakruf para. U bar akunuf para. Kon nami je inom, je ide in a life, is je me piki. Mine piki you. Mine piki you na de ma papa ma sak na pay baka. De ma say interview. De man say interview for you no. Oh. Mina baten dati. Ik kan script say one ja. Ine harmi. Mina werk. Mi wan werk des mafi. Mi sap tak. Mi sap fami denki. Mi sap fami e denki to. Dus. Amas no sap nanga say begin boy. You no sap nanga say begin boy. Je ne sap tak na nga ma papa bigi agu yap te maken. En mo sorry you too. Mo sorry you too. Mi tegi last time mi say na rust vrede straat drapi drai baka gimi. Da me luki. Da me luki. Da ma papa baseball tiki de mi anu da me luki. Na ko mi bem lo vipi ma papa nga baseball tiki. Met ik van me ba, mevrouw Bara boy fi is genoeg. Bar a boy for you. Mevrouw, bar you boy. Bar you boy, mevrouw. Bar you boy. You boy about tap nganorat na nga justitie. Ubareng. Bar amma papa bigi bakru. Bar amma papa bigi bakru for you. Seriously? Me oplek me shitak amadis na ma papa umaweje to ek kot odo. You want to give me one isap se hat. Me te you want to give me one san to no kot odo give me. Te give me rechtstreeks. Of send one voice give me de isabito. Maar mevrouw bara ma papa bakru sa you pot tap gron tapu jare. Bar abakru sa you pot tap gron tapu ja. Bar abakru. Want anote tek abakru dan wo tak dada dis dat is zo. Me gos doe mi celle huis gewoon. Mi sa van celle huis is je eruit. Hij weet het niet. Amandis dus, hij weet het niet. Even gooi een celle huis, hij kreeg. Hij me chama herpululu. De man is even pot de man naar Keizerstraat. Blok C log toe. De man hij poepen is king. Amandisi, even pot amandis naar Keizerstraat. Blok C, na log toe. Je poepen na je sking. Ni sap sa metaki. Ou plak mes smero an ma pampan selo huis ba. Mes smera selo huis ba. Mes smering. Mes smera selo huis. Ou plak mes shitak mes smera selo huis ba. Ou plak mes shitak mi esmer wan selo huis ba tama dis knap na mi fesi. Dus nos pang. Doe sani koti odo dole kwa ma papa meisje. Dole kwa meisje dan. Isabito. Dole kwa meisje godoro. Womiti. No, niemand lokt me uit. Niemand lokt dada uit. Omdat dada safa ei denki. Dada mi safa me denki to. Ta fon koti kets. Da koti. No de mi fon no koti. Ta kos me kosa ma ho. Mi fon no koti. Ta ma knap na mi fesi de yo. Tak dere ka fon ke koti. Dis ne vrede wan selle huis. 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 Me kade duidelijk. Ama sans donja. Wan selle huis nap chintori gimi. Wan selle huis nap chintori. Emo sorry tak te minanga yumiti. Wan selle huis nap chintori gimi. Kom luku. Minating kom luku. Oké, dan ga ik door met mijn werk. Mogo dumi roko doro. Minati kas kris say wane. Misap tak te mangay mitin. Monaki ma papa anu broko mekine tip moro. Des mine tak furu nangay. Yuna meisho ikan koti odobaka. Ikan koti odobaka. Misap tak de malek you. Te de man pot yuna Keizerstraat. Blok C. Yuna kri yo kri.
Je gaat heel mi brada. En Mishitak, I want make me go aan cellenhuis. En dan mosor je tak wan cellenhuis ne tranga give me go. Ja, dus no spawo miti. No de je bluff to. Je bluff. Mi hoek, dus mi hoek te manga miti to. Dan mo grabi ma papa, dan mo langa wan telefoon voor die wan af mi to. A telefoon voor mi. Dus afas van moi hebben gito. Mi wan grab you. Dan mo langa wan telefoon die wan af mi. Dan mo te amatak lukumo voor mama ja filmen gimi. Dus ik kan iets van mij bari. Mevrouw Bara boyfi. Bar amma pam abakru fuf. Bar abakru sa yo pot tapa gron tapuja. Abakru sa yo pot tapa gron tapuja bareng. Wan dimo kisento. Na film de mo film amang. Pa me gama bumbu makeri dus. Mo orente ja. En me beguno bel me. Niemand hoeft me te bellen hoor. Unaf bel me. Ik neem geen telefoon op. Vanaf South Street media. Om eens mee bel me. En die peers dit, dat. Niemand hoeft me te bellen. Ik heb jullie telefoon niet nodig. Ik werk. Ik heb al gegeten. Minyangba. Minaf go sukumoni na patron nyang. I denk na kik no. I denk na kik. Je chance le kik. Volg ga game. Ik groet. Tot ziens mensen. Ik hoor dat hier. Tamara mi de tap mi politiek sani. Kondre probleem. Over Tamara na kondre probleem. Dus aan zeep zei na kondre. Over dat mi etak Tamara. Ik heb geen tijd voor een mapampan bakro. Wan bakro sa wan bigis ma pota para grond tapu drape. Bara mapampan bakro sa yu pota grond tapu jafro. Bara mapampan bigi bakru sa yu pot tap grond tapu. Want anota bigi bakru fiu ekis bumbu mankeri. Da gaat u de opi map da opu mapampan bekere. Anote a bakru funu okis bumbu mankeri. Im gobul dem af abop. Dem af abop im gobul. 100%. Drap im go. Ino kan kami. Ina si den vrouw, nanga sa me waka, tak mi nanga bumbo, ma papa mooi vrouw dat deo. Ine follow na. E you ma papa boy. You ma papa piki. You ma papa mevrouw, bara bakrufi, sa you pot tap grond tapuja. Bar a bakrufi, sa you pot tap grond tapuja. Bar a bigi bakru, sa you pot tap grond tapuja mevrouw. Is van me bari mevrouw. Mevrouw, is van me bari. Ishi van mij bari mevrouw. Bar amma papa bigi bakru sa yu pot tap grond tapu ja. Oké. Mensen tamara niet door progressie. Kondre probleem.